Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pincuran Putiah jo Koto Gadang, jalan balubang di tangah-tangah. Supayo ati kito samo sanang, marilah kito taat kapado Allah. Amin. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Wa qala aidan, man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, wa man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mithlaha, wa hum la yuzlamun. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sakhiya qaribum minallah wa qaribum minan nas wa qaribum minal jannah wa ba'idum minan nar. Wa innal bakhila ba'idum minallah wa ba'idum minan nas wa ba'idum minal jannah wa qaribum minan nar. Rawahul Bukhari wal Muslim. Nan ambo muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jabal Nur Nagari Koto Gadang. Nagari yang baru berumur 8 bulan. Insya Allah akan dilantik di Lubuak Basuang dek Pak Bupati, wali nagari definitif. Maka Kecamatan Baso, setelah dimekarkan Nagari Tabek Panjang jo Nagari Koto Tinggi, insya Allah manjadi salapan nagari dari anam nagari. Mudah-mudahan setiap nagari saiyo sakato, sakacak sagamah, saayun sapakuak, sapiliah satariak, tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minun ambun, indak samo dicari, lai samo dimakan. Mudah-mudahan kita, orang Kecamatan Baso ini, diredai oleh Allah. Amin. Lai sehat se ibu-ibu? Pi jan picayo bana, nanti mati jo. Caliaklah. Iya kan? Anggota DPR mati. Ustad mati. Presiden mati. Wali nagari mati. Siapa yang tidak mati? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Allah itu siapa? Yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Awak ado ndak nan takuik mati? Ambo indak doh. Baa tu, lah 71 tahun. Ndak baa mati tu dah lai. Jadi, kalau ado ibu-ibu suami lah baumua 71 tahun, 71, sagaek ambo ko, jan ditangih jo lah mati, padia lah lai. Lah patuik mati jo tu mah. Nan ambo hormati, Inyiak Wali Nagari yang baru terpilih, Bapak KUA Kecamatan Baso, Niniak Mamak Urek Tunggang, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabukekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Ambo kan pandai manyabuik se tu, Pak. Kiro-kiro a arati no. Arati no. Indak manggadaian sawah jo tanah karajo niniak mamak tu. Manambah nan kurang, mauleh nan singkek, nan di tapi diasak ka tangah, di tangah dibumbun jo kabanaran. Ndak maabihan doh. Kalau ado datuak niniak mamak manggadaian sawah dunsanak se, tu ndak niniak mamak tu, niniak ngangak. Mudah-mudahan ndak ado kito nan co itu, amin. Kemudian nan kito muliakan, anak kito anggota DPRD, kabatulan baliau wakil ketua pulo. Kalau ambo caliak ragi baju batiaknyo jo ragi kupiahnyo, ko PKS. Sabab di ambo lah hapa atribut urang partai ko. Walaupun ambo ndak urang partai. Hapa bana deh. Karano lah batahun-tahun. Mudah-mudahan anak ambo ko tapiliah bisuak. Bahayonyo, Pak, kalau ndak ado urang nagari awak jadi wakil, tu sarik bantuan ka dapek dah. Makonyo nasihat ambo jan barabuik. Ha, sia nan paliang nampaknyo mampunyoi kompetensi, ha, itu kito anjuangan inyo, jan barabuik. Di nagari Tabek Panjang barabuik sakali limo, balain-lain partainyo. Tu pacah suaro. Ah, itu sasadonyo. Nagari Koto Tinggi nan ndak barabuik. Iyo kan, takana na dek ambo tu, tapiliah Datuak Itam. Walaupun nyo suko bergaul di Baso, iyo kan, ndak amuah nyo mambagi jo nagari Tabek Panjang tu, rancak lah nagari lain-lain. Ndak amuah bagi tu, Pak. Mano Datuak Itam tadi tu? Ah, itu gunonyo. Iyo kan? Jan barabuik. Urang Canduang ciek ndak amuah jo barabuik ko doh. Sahinggo tak ado taruih tapiliah wakil tu. Ah, itu nan ka ditiru dek awak. Indak ka lamo lai, Wak. Ambo ndak manolong mangkampanyean taruih, ndak. Jan sampai ndak ado urang nagari Koto Gadang ko jadi anggota DPRD. Harus ado. Tu ciek lai, bupati awak lamo sia ko? Indra Catri, Datuak Malako nan Putiah, urang Malayu Sungai Sariah. Sungai Sariah jo Koto Panjang bapulau di tangah-tangah. Oh, adiak kama kapatang den caliak indak di rumah. Ah, baliau ko maju kini jo Gerindra. Ambo mancaliak tuah ka nan manang, mancaliak cilako ka nan kalah. Ya kan? Dahulu Pak Aristo Munandar, baliau kan 10 tahun lo jadi bupati. Ya kan? Ah, sudah tu dia mancalon jadi anggota DPRD untuk Sumatera Barat dari Partai Golkar. Ah, tapiliah. Ah, si In ko kito tolong lo kini. Bab itu, urang kalau lah lamo di eksekutif, tu nyo mangarati lubang-lubang dana tu. Mangaratinyo. Lubang-lubang dana ko, mangarantinyo. Sahinggo banyaknyo mambawa bantuan ka nagarinyo. Uda Aristo tu itu dulu 5 tahunnyo jadi anggota DPRD, banyak dana baliau bawa ka Agam. Ah, tu nyo. Ya kan? Jadi urang lah pangalaman tu ndak bara. Tapi kalau ado urang bengke Honda tu dicatnyo bengkenyo. Jan tagak lo kapalo partai si Najib, jan dipiliah. Ah, jadi urang nan lah ado pangalaman. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak. Nah. Kaum muslimin ka ma lo painyo kaji ambo. Indak baa jo tu, ndak. Lupo-lupo manganaan. Nan ambo hormati ibu-ibu, mungkin ado nan dari BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim, ado wirid Yasin, ado wirid salawat, ado Alai, arisan bulan ka bulan dari rumah ka rumah mambawa ustad. Dan indak katinggalan ibu-ibu PKK, Dharma Wanita, juo ndak katinggalan ibu-ibu kapalo julo-julo. Nan di pasa manuruik urang jo buku ciek jo pena ciek. Sadono urang-urang ko banamo bundo kanduang. A sia bundo kanduang ko? Limpapeh rumah nan gadang, rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiangnyo panjang si Rajo Lelo, tiang singkek si Rajo Bonsu. Pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Dapuanyo si Ambang Puruak, biliaknyo si Puti Bunsu, dampa-dampa labah mangirang, bandua salek kuciang malakok, sitindiah tupai bagaluik. Gonjongnyo rabuang mambacuik, antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Jikok dipandang ka hilaman, alaman carano basa, batu tapaan kanso balariak. Lai takana batu tapaan? Kini dek rumah urang lah rumah batu, ndak ado itu lai. Bacibuak si Batuang Tungga, pananjua si Talang Kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak bailo, anaknyo ameh balanja. Itulah di sinan bundo kanduang tu tingga, di anjuang paranginan, ndak ka sawah baladang ka pelo doh. Bialah urang jantan sajo. Tapi ibu-ibu gadang pahalo no, suko manolong suami ka sawah. Jadi pahalo lo di ibu-ibu ndak. Nan namuah. Tapi nan cocok no karajo no itu. Manga? Marendo, manarawang, manjaik. Tapi baa bundo kanduang tu, iyo manjaik sajo? Ndak. Manga? Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Ambang puruak aluang banian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Cu itu santiangnyo bundo kanduang ko mamasak. Satitiak santannyo masak kalio sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sakoto gadangnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 taun tainda lapa, tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Ah, itulah ibu-ibu nan disabuik di Minangkabau bundo kanduang. Sia lai? Anak-anak mudo awak nan jantan yo. Ah, itu namonyo parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Tadi lah kito doakan sudah salat, mudah-mudahan anak mudo kito ko nan manyakik zaman kini, Indonesia urutan kalimo di Asia Tenggara. Aduh, partamo LGBT. Babayo kini, Pak. Bisa rutuah Gunuang Marapi ko kalau siko kito buek. Atau LGBT, urang jantan ndak suko jo urang padusi. No samo jantan, takana dek bahaso anak urang lamo, baanak jawi. Kini namonyo LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau LGBT ndak baa doh. LGBT, laki gapuak, bini tinggi. Ya kan? Sudah tu lai, narkoba. Narkoba tu lah bisa sampai ka kaki gunuang kini. Baa mangko sampai ka pelosok-pelosok kampuang. Baa mangko banyak anak-anak kampuang nan terlibat. Bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan? Narkoba tu kini ndak diseludupkan lai. Ado oknum nan bapangkek galeh itu. Ado, Pak. Ya kan? Jadi, pangkek no pagunoan no untuak nan buruak. Mungkin apak mandanga, ado ndak Kapolda di Sumatera Barat ko tatangkok narkoba? Lai danga, Pak? Ah, kalau indak, yo randah nan teneh. Baa lah caro makan kue sadang mangaji. Baiko tu lah dimakan, yo. Kalau teh talua ko bisa ko. Nah. Aka manangkoknyo, Pak, kini ado nan sagan manyagani. Baa ko sagan manyagani, ya kan? Nan mampunyo narkoba ko samo jo bulu tumbuah di muko ko. Ado nan namonyo jambang, ado nan namonyo jambek, ado nan namonyo sisunguik, ado nan namonyo, akannyo di sekitar iko sajo tumbuah. Nan punyo narkoba ko si jambek, nan mangaluan surek izin si karambek, nan mambawo joto si jambang, nan manjago si sunguik, tampek manjuanyo si jangguik. Hanyo samo siko se tumbuahnyo. Abang nan tumbuah. Sabab itu mandoa ka Allah. Aju itu kini, tu mangko sampai no ka janjang-janjang ka rumah ka kampuang. Ikolah tugas kito, bapak-bapak, basamo-samo, bagaimana generasi kita. Kini, Pak, tainda se anak kamanakan awak dari narkoba tu, tu lah tamasuak berhasil kito mandidik anak. Sabab ilang maso depannyo, matinyo secaro pelan-pelan. Mungkin baliau nan duduak di anggota DPRD ko, malah kadang-kadang anggota DPRD tu nan mangkonsumsi narkoba. Ini bapak, aja, kita ikut. Ya kan? Baa mangko tahu, Ustaz, ambo tingga di nan rami. Sadang di kampuang ko lai tahu urang, karano informasi lancar jo HP. Sabanta kalua dalam berita a nan tajadi. Ndak samo jo dahulu lai. Dahulu radio listrik. Ah, sudah tu ado Mak Patih Rena namo di kampuang di Baso. Dibalinyo radio baru. Wah, mangko amuah radio ko babunyi di tangah sawah. Kiro jo pakai aki. Nah, itu, Pak. Ah, sudah tu lah maju-maju sajo sampai kini. Kemajuan membawa dampak positif, kemajuan kalau ndak pandai bisa berakibat fatal bagi anak-anak mudo kito. Baa mangko anak mudo jadi sasaran, Pak? Sabab anak mudo ko nan jadi pimpinan nan ka tibo, iyo apo ndak? Ko datuak-datuak dalam bantuak taruang bobok, ko ndak lamo mati. Nan mudo ko nan ka naiak lai. Iya kan? Ah, kalau nan mudo-mudo tu lah diracuni jo narkoba, lah acok maminum minuman kareh, dan parangainyo ndak baiak, akhlaknyo lah tabang, ah, sasaran di urang nan ka manguasoi nagari awak ko, nan kayo dengan bermacam-macam barang tambang. Sadang kini se, Pak, lah banyak dikuasai urang lain. Tambang batu bara, tambang ameh di Papua Irian tu. Iya kan? Tambang nikel, tambang timah. Awak dapek ari kutiko peringatan 17 Agustus tu, tarik tambang tu lah nyo melo tali. Nan tambang-tambang nan lain dikuasai lah. Ado dapek awak tarik tambang. Macam itu. Jadi, nagari ko jan nampak sangko aman-aman se. Banyak problem di nagari awak, seluruh Indonesia. Baa nagari ko kiro-kiro kini, kalau kito bayangkan jo pantun, nah, kiro-kiro itu. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Baa kakuat. Itu paralu kakuat pikia. Baa karuan lai. Ya kan? Kita harus selalu berjuang. Sadangkan Rasulullah disuruh dek Allah berjuang. Contohnya siapa? Nabi Musa. Nabi Musa tu, ibu-ibu, bapak-bapak, nak ka malawan ka Fir'aun, jan lai kecek. Engkau 212 urang, urang lapeh ditansi tu, tu lamah badan urang. Tu Bani Israel tu, ndak bakakuatan. Firaun tu tantaranyo terlatih sajo, labiah 750.000 urang. Baa ka malawan? Kini pindah lai engkau. Nyo ka barencana manangkok urang Bani Israel ko baliak jo engkau-engkau. Kama ambo pindah, ya Allah? Pindah engkau ka Palestina. Jauah ndak dari Mesir ka Palestina? Jauah, Pak. Akan berjihad. Indak ado ojek, indak ado Grab, indak ado taksi, indak ado travel, indak ado oto umum. Bajalan. Ah, kecek Nabi Musa, beko tibo sinan, lauik, ya Allah. Baa kecek kami manyubarang. Sadangkan rakik batang pisang se ndak ado doh, apo lai kapa. Kato Allah, pai se lah dulu. Ndak tangguang layuah kaki bajalan taruih. Apak mungkin kalau dahulu ambo caliak, Pak, parak siang kalam ambo mailian aia di sandaran tu, lah lalu urang basuluah dari Koto Gadang. Di ateh kapalonyo katidiang, kironyo dalam saka. Ah, kini lai talok je dek awak mantun, ndak lai kan? Urang dulu tu terlatih dari Koto Gadang ka Pasa Baso manjujuang saka. Saka tu samo jo batu arek tu. Iyo ndak? Ha, ini bapak-bapak ibu. Kutiko ambo umua 8 tahun, 10 tahun dulu, sabaleh, mailian aia di sandaran tu. Ah, basuluah urang tu, ah. Mambawa taranak itu yo, basuluah. Ka pai ka Ukik, ka pasa taranak Bukiktinggi. Kini ndak ado mungkin. Urang lah mambawa taranak jo oto cigak baru, banyak nan tagak dari nan duduak. Itu keadaan nagari dulu. Nah, kini ndak. Dahulu naiak ambo ka ateh ko, Gunuang namo, Gunuang lah sabalah Koto Laweh tu, yo. Gunuang namo kampuang tu. Atu tabu se tu. Kini lai ado jalan? Lah. Nan ado kini rumah batu, jendela kaco, dindiang camin, jarajak basi. Dahulu rumah urang batok batang padi, batok ilalang, dindiangnyo dari buluah bakayam. Iya kan? Kalau di Padang namonyo tadie, palampihnyo di lua sasak dari batuang. Kini ado urang barumah itu? Ndak ado. Jadi, dengan seiringnya kemajuan, ada kemerosotan. Ayo, nak kito bangkit. Lah tibo Nabi Musa di tapi Lauik Merah tu, Pak. Musa, di tangan ambo tu apo? Di tangan ambo tungkek, ya Allah. Untuak a? Nan biaso untuak parambah rumpuik, untuak makanan kambiang. Ah, kini tungkek engkau tu sabagai mukjizat, kecek Allah. Acan tungkek tu ka aia lauik. Iyo acan no di Nabi Musa ka aia, bagalombang aia tu basibak. Ya kan? Ah, basibak, intahannyo di Allah, suok kida. Di tangah tabantang jalan. Jadi, ndak jambatan nan dibangun Allah doh. Lauik tu kariang. Ndak baraia. Ah, lalulah Nabi Musa jo kaumnyo ka lauik nan lah kariang. Aia ditahan kiri kanan. Lah salamaik tibo di sabalah, ah, kato Bani Israel ko, "Paruik den litak, Musa, baka." Awak dalam palarian tu dak ado makanan. Mandoa se Nabi Musa, "Bani Israel ko litak paruiknyo, ya Allah, baa caronyo, ya Allah?" Ah, diturunkan dek Allah makanan dari sarugo, namonyo manna dan salwa. Itu sayang Allah ka Bani Israel tu dulu, Pak. Kini no kurang aja. Mambunuah urang Islam satiok ari. Ya kan? Jadi, nan paliang kurang aja di dunia ko bangsa Israel. Tiok ari mambunuah se. Katonyo nyo wakil Allah, halal mambunuah urang sadonyo. Atu Bani Israel. Ya kan? Alah salamaik ka subalah Bani Israel tu, Firaun tibo jo tantaranyo lai. Mancaliak lauik kariang, ditampuah dek Firaun tu. Lah jimek sadono ka dalam jo tantara-tantara no, aia dipatawikan dek Allah. Faghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum. Bertemulah air itu seperti tsunami besar. Sadonyo Firaun, perdana menterinyo, menteri keuangan, menteri pertahanan, menteri alai. Kalau di Indonesia kini ado menteri segala urusan, inyo sajo maurus sajo. Ya kan? Ha, karam di lauik tu sadonyo. Ndak surang nan iduik. Ah, jadi sia nan mangalahan Firaun? Bukan Nabi Musa, tapi Allah. Berkat Allah, berkat doa berserah diri kepada Allah. Jadi, ambo ajak kito urang Islam tu kini, Pak, jan lupo mandoakan nagari awak ko supayo aman. Baa caronyo Allah mangamankan? Mudah-mudahan pamimpin nan tasasek tu sadarnyo, tunyo minta ampun, barubah parangainyo baliak. A caro mandoanyo baa, Ustaz? Ya Allah, tiupkanlah angin lembut ke dalam hati pemimpin yang tersesat, agar mereka kembali ke jalan yang benar. Lah sudah mandoa lah batahun-tahun, ndak ado barubah. Ado buka doa tu lai. Kalau nak taruih jo angin lembut ko, ya Allah, datanglah angin rindu ko, ya Allah. Ini caranya. Keadaan. Nah, jadi nan ka dipaliaro dek awak, anak-anak mudo ko, kito awasi masiang-masiang awak. Kalau ado anak ibu-ibu lah baitu sajo. Atau badannyo kuruih, tu nyo lukoi tangannyo, nyo iruik darah. Atau anak lah katagihan narkoba. Iya kan? Macam-macam kaum muslimin. Ah, jadi kita bersama-sama mengawasi itu. Ah, itu mungkin salah satunyo, jan laweh na cakupan nagari. Kalau Koto Tinggi dulu kan sampai ka ladang utan, Sungai Sari, Bukik Panjang, Koto Panjang. Ah, dibagi-bagi nagari ko kini, ketek nyo awasi dek wali nagari nan baru lai, ndak salaweh tu. Mudah-mudahan Allah menolong kita bersama. Amin. Ah. Ambo, namo ambo Ristawardi. Datuak Marajo nan batungkek ameh tu urang Padang, sajo manambah, den ndak datuak doh. Ya kan? Tapi den padia sajo. Nan jano mamak ndak baan, waang ndak mambateh kabau, waang datuak palsu. Tapi dikenal urang. Urang kiro-kiro banyak datuak di Kecamatan Baso, mungkin ambo nan banyak dikenal urang. Ya kan? Apo datuak, datuak palsu. Ya kan? Gala Sutan Marajo, suku Pisang. Jadi, sia nan basuku Pisang Simabua nan datang kini ko, kalau gadang dari den, uwan den. Kalau padusi gadang dari den, kakak den. Kalau nan kaciak kamanakan, nan baru lahia cucu. Nduak bako den urang Sikumbang Gadang di Ladang Utan, Datuak Tumbijo, Datuak Pamuncak Bapayuang Ameh. Kapatang ko baliau kamanakannyo, ya kan, ditunjuakan dek urang arato-aratonyo, urang ko kan lah pindah ka Baso. Jadi, dek pindah, tu arato awak dikuasoi urang. Alah manang baliau pakaro. Iya kan? Ha, Apak Poron namonyo gurunyo. Ha, hanyo lah mati lo. Jadi, pakaro-pakaro ko ndak ado gunonyo manuruik ambo tu. Lah manang awak tu mati lah. Ini bapak. Ndak ado gunonyo tu. Ya kan? Nagari lah ditingga tu ajo paralu lai. Awak kan ndak mati, ndak makan tu nanti. Ya kan? Ini bapak. Ambo lah bara lamo di Padang, ndak ado mamakan bareh basabik, ambo tu babali panjang lah. Ya kan? Pindah mati mah. Mati tu sampai, maco itu, payah berjuang, ya kan? Arato nan lain tajua, ka ongkos si pakaro, awak manang, lah sudah eksekusi, sudah tu mati, balangkang samo langkueh, awak jangkang urang tingga langkueh. Jadi, apak ibu jan pakaro-pakaro, ya tak? Ko itaik tu arato awak urang, itaik tu arato awak urang, bia sajo. Kudian di akhirat, ano nan payah. Ya kan? Jadi, kalau ado ibu batanah, ya kan? Awak kafan sarupo kini, Pak. Ambo dapek kaba dari kamanakan ambo Naro tadi, urang Pisang sajo. Jolong babuya ka ambo, den lah tahu urang Pisang, bamamak sajo lah. Nah, jadi asalnyo musajik awak, Pak, sekitar 3 tahun dibangun baru, lah cuko rancak. Masuak sarugo lah urang Koto Gadang ko sado. Nan sato mambangun musajik, Pak. Amin. Ya, Pak. No kan ado lo nan sato. Jan lai ka mambangun musajik, kan ado kotak infak jalan cako. Ambo caliak ado nan purak-purak lalok nyo itu. Kamana pitih 1.000 tu masuak lah. Aku lalu kotak ni purak-purak lalok. Jadi cubonyo nan katigo ndak? Itu kesempatan untuk beramal saleh. Ya. Ah, ado je jalan ya. Ah, beda no. Kan ado wakaf, ado infak, ado sadakah. Ah, beda no. Kalau wakaf tu banyak barupo benda, wakaf tanah, wakaf rumah. Kalau sadakah bisa dituka jo galak. Lah bara kali ibu galak sajak cako? Atau lah basadakah tu. Tapi kalau infak tu jalan yang galak se ka plastik tu isi. Galak kan tak isi lah. Jadi diisi kotak itulah beda no infak jo jalan lo siko. Yo, jan galak se ka kotak tu nah. Isi. Bu, ko dana musajik awak ko banyak lai ko. Kalau ingin rancak, ambo babarapo bulan nan lalu, ado musajik rancak di Koto Laweh. Gadang dari ko.